Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailingad iti nagan a Danilo a Dina Inlanad. Ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakapagsuratak takayat kumet a maibinglay ti pakasaritaak a nangasawa. Kunak no naragsakak, ngem saan gayam, gaputa na laing nga agibaon ti asawak, ken agriri, no basit ti mayawat ko kenkwana anapasadaak, iti tricycle. Awan pa'y panang respeto na, kadagiti naganak ko. Bueno papagayam, hintay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod, ni Pagama Danilo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nalpasa ko na nagarmusar, girlie. Masapa ka mo pa nagpasada iti tricycle. Aginaw ka pa'y Danilo. Anya? Aldaw ti tiyentay da bakit? Isungado ti pasahero. Si kalatan na taagin now, tapno makaaduak iti mapasadaan. Ay, baybayak dagitapin ka na sana mainawan. Makauray day ta pa nagpasadam. Anya kamatan, girlie. Siyak pa'y lang ti ibaon mo. Kat si kamot ti mabati dito'y balay. Kapungtot na? Maawatan na kumamot ata, mapanak agpasada. Awan mo ti aramidom dito'y balay ah. O, di si kantagin now. Nasa pagayam ang nagpasada ni Danilo, girlay. Wan nanang. Ibagam tukon kwa na inton sumangpa, taglayon ije balay. Arkila ak man je tricycle na, tagla ko ak itiiray. Wan nanang. Na, saan payla ang anakalun kon, dagiti nanganan nyo itilamisaan? Ibagbagak kitay ka ni Danilo. Asak ba yung mapanagpasada ka tinawan na pa'y dagiti nanganan mi? Anya, kayat mo asawain, urayong paylaang ni Danilo amang kalungkon kan aginaw kadagiti nanganan niya? Wan nanang. Ay, naanak ko, si kalata ko man ati aginaw, ta nagpasada nga road. Ay, baka turturugak. Agawid kayon tanay. Masingak launa yun. Anya, No awanon ti ibagayaw. Pumanaw kayon. Girlie, inakagpasadan. Sambutag dagiti pasaheros nga gururay di taigid ti kalsada. Nagado ti mureng. Sanak pa yan nakalaba. Ha? Aglaba ka pa ya. Sak pa yan mapankagpasada. Anya? Siyak pa'y lang ti paglabam kat adang arod aramidag. Igalgal mo lang mo dagiti namurungan ta. Nadagson dagiti mao nga pantalon mo. Diyak ka ba na puspuson? Ay, unay kalakit din aya. Bakit? Naglagan lang nga trabaho dayta. Ay na, diyak mauliton ti aglaba ka dagiti nagdadakkel aluplupot mo. Ta nagguri-gurak, idi naglaba ka dagiti pantalon. Anya? Makamu ka, no di mo kaya ti aglaba. Badok laang ti labaak, Danilo. Naladaw kang umayag pasada, Danilo. Kasano? Kat naglaba pa Unyol. Nagado nga minon ti murong mi ko ni girlie. Mabit lang man. Sinaayak man itinaunag dayta ngayong bagam, Danilo. Ay. Anya nga ti kahit asawon dayta ngay naramid mo. Unyol. Ay na, daksang gasat kamutan ng asawa, Danilo. Mapintas nga pwesto ni bakat mo. Ngam sumang kasadot mo, tadi nakapay amo atulungan. Unyol. Ay, napatudon launay ni Girlie, Danilo. Masya nagpayan ka. Takanayon ka maladaw nga umayag pasada. Wan nga raw. Pangal daw manan. Ngam sa anak pala naka first trip. Bagkan ka ata sigurado ang nakaadukan. Nasingpet, ken amunak ngamin atulungan ti asawak, Danilo. No nakaring ako ni ti agsapa, ay nakasaganan ti pagarmo sa ren may iti limang anak may. Naimbag ka pa para Unyol. Kanayon pa nadalos ti pantalon ken badok. Tanagagat amapan aglaba ijay karayan ti asawak.
Inyo? Iso makasapak nga agpasada. Kaya, dayjay, dakkel metlat tati may entrega ka ni bakit ka? Daytoy laeng tinapasadaam ang nagmalam, Danilo. Bakit? Di ka nagpungtot. Naladawon iti rimuara ka nagpasada. Tapi naglabanak pa imot namin kadagiti murong ta. Sana rason dayta. Siguro, naturog ka lang iti paradaan. Wano saan, ada sa balin, ababaen. No, tila sasawumot si ka-girly. Awan ti mading aramid ko. No di na ko mapinaglabay tayo agsapa. O, di na kaado ako kumamot iti napasadaan. Gimatang ka kumamutan ay tinaluto si daon ta. Awan tinagatang ko, bakit? Noan niya tadda di tama sida. Ison ti pangrabyanta. Danilo, agriing ka man. Hoy, Danilo. Apay, girly. Ing ka man alaan ti Arinola. Makaisisbu akon. Anya? Riniing na, tapno alagak-lalang ti arinolam. Nung nagadayumot ngamin ti banyo, mabuto nga karumwar. Anya, kamutan, bakit? Amo mo ta nabambanogak. Masapak pa yung mapanagpasada no bigat. Di ka nagsaupay. Ing ka alaan ng ti Arinola. Ala, mabitlahan nga ron. Danilo, apay ngagsangsangit ni Girley itay lima basak iya balayaw. Nagprito iti tilapia, nanang. Anya, nagprito laeng iti tilapia? Nagsangsangitan? Kasano? Pirmi ka no nabambanog na. Oray ka no nagsina kami. Basta dinan maulit agprito. Ay, unay matan tigas-gasat mo anang asawa, anak ko. Nakasarak ka iti sadot. Ken napatudon a babae. Nanang. Kag si Mardeng kadain ang nagsangay dinalaing nga asawam. Saan pa nga rod, nanang? Isong emalatiwak diti balayo. Tamasikurana ka, dumdum nga iti panagsangit na. Kaya't kunti matay. Apay, bakit? Anya man na iti pagparpari ko tam. Nagrigat ti panagbiag ta. No saan ka mapanagpasada? Awan mo tanti kanunta. Sakbay ko mga inasawa nak, nagurnong ka pa'y nga umuna. Tapno sana ka marigrigatan iti dun namita. Girlie, umdas mo't tanti matmat gadak. Anya pa'y lang nga iti sa pulam. Diyak pa yun makapasya ri Jaymol. Diyak pa'y magatang dagiti kayat ko agatangan. Anya? Nagbasit ti masap sa pulam nga agpaspasada iti tricycle. Saan nga umdas nga igatang ko iti kasapulak? O anya, Danilo, nakapili ka din iti order mo dita brochure para kinibakit mo. Wen, Rona. O ala, mudtoy nga rod tamar ka ti order mo. Daytay. Oh, nangina ti balor tinapilim nga underwear. Mamindwa daras abayadam na gitoy. Sana parikot dayta, Rona. Kabaila kabayadan. Inton bigat pa'y laeng amaalam dagiti order mo. Ta-i-order ko pa'y laeng itangal daw. Wen. Ket si kantulat tanti mangyawat ka ni bakit ko no bigat. Kundi order ka iti underwear ko. Ngamjak mo't magustuhan ti design na. Anya? Nagalas pa iti Maris da. Isodya kahit nga isuot na kita. Bakit? Kunak no maragsakan ka. Gapot ka barbaro dagiti No inted mo la kumana kwarta, tasyak tinagpili iti kayat ko, o di may mayat pa'y kuma. Anya kamot din. Kaya't ka nga ron mo't asorpresain. Bakit? Isublim ka ni Rona dagita. Diyak kayat nga isuot. Anya? Ay sana na mabalin Kin nabayada ko. Nabayada ko ti kagudwa ti presyo na. O di sikan ti mangisuot no kayat mo. Saan mo't kit di asayang Taus tumot kanyak dagiti underwear, anak ko. Kat agyaman ak unay Awanan yaman na, nanang. Ay, unay yun ti asawam. Iso lang arudin ti gatangam. Iso pa'y tinatangsik. Adan samot kurkurang di asawam, Danilo. Ni nanang mo. Limpyo ti panunot ni Carly. Adalang pakarwon na. Kat no, dumikar ti kastang ugali na.
Komporme ti malagip na pagungungtan. Ay na anak ko, narigat nga awatan ti ugali ni Gerle. Ay, ano sa mo na, taasawam kat nga ron. Wan nanang. Tilaangan aramidam no kasya nga agpungtot nga awan ti gapgapuna. Ay, panawa mo. Saan ka mutin nga agsasaupay, tapno maliklikan ti panagapayaw. Nay, adda kayo matatang. Wan baraw, mailiwag met kinigerlay, iso nga imayak dito'y balayaw. Nasayaat mata nakapasyar kayo tatang. Ay wan, nangal daw kayo ka din. Ay, saan pa'y ang nagloto ni Gerlay? Taur urayin na kaasumangpay. Si kakano ti aglotaw, tanalalaing ka. Anya? Baraw, itimplaan nakman kidi iti kapay. Tanay, mabisina kaun. Naspak. Adda ti mawidan ni bakit ko asadot. Nay, adda ka di ibagbagam, Danilaw. Agtantanimitim kamag. Ni, awan tatang. Awan. Mabit lang arod, itimplahan kayo pa nga umuna iti kapeyo. Sakbay nga agluto ak iti pangaldawan tayo. Danilaw, at damot gayam ti katugangam alalaki. Imalaldawan ngam agur-urok di ta sofa. Wan nanang. Makalawas ka nung agyan dito ni katugangak. Ay, por Diyos. May salawas mo't nga rod nga agaywan kay tilakay. Nanayunan manin ti trabaho manak ko. Wan nga rod nanang. Tirigat na. Amangan no si kapay timang laba itinagmurngan na. Nay, minsan mo tatang ko ti pagsarsaritaan nyo, Nanang, Danilo. Ha? Eh, saan bakit? Apay kumamot niya pagsaritaan mi ni tatang mo. Kasano ka ti sumot ti nakaiturungan ti matayo? Padpadaksan yun samot tan ti amak. Eh, saan, girlie? Alang arod, inka agluton. Tano makaraing ni tatang. Day talamanganan ti aramidan na. Da kayo nanang, agawid kayo mutan. Tawan ti may pasidami kada kayo. Anya? Bakit? Nakitam di bada pagpaspasadak? Di nakasarsarita, tadar aramidak. Sana day tang ngiwat mo ti agsapol. Day tamatam ti aramatam. Anya ka matin? Agdamdamag aklaan, agpungtot ka adagosan. Kit-kitam nga, teteksak bang disturbo ka. Binigat la ka din agpungpungtot ka, girlie. Kanayon anadagsuntirik na arumwar na agpasada ak, gapit ikastang ugalim. Anya, sakitan tinakam mo, dagiti ibagbagakan ka, ha? Kasano? Kat pasig mo't binubugkawon tar aramidom kanyak. Inton kwan, nagsakitan ti pusok. Sakbay rumor ka. Ingka pa igatangan ni tatang ko iti tinapay, di tatersena. Unay matin. Kabailan mo't ni tatang timapan gumatang iti tinapay na. Nakaturog, bay. Iso si kalatan ti mapan gumatang. Girlie, maladawak manen ang mapanagpasada. Kita man ti oras ni. Alas Jason iti bigat. Nakaturog pa lang ni tatang mo. Makamu ka matin ang mga sikaso kun kuha na. Agawid akon iti lugar may, Danilaw. Ikan na kon iti pagpasahik nga agaway. Anya? Kuna ni Gerlay, asika ka no ti pagdawatak iti pagpasahik. Kun igatang ko iti merindak. Tatang, inyawat ko amin ka ni girlie ti kwarta na pasadaki ti kalman. Iso nga awan ti igamak ita. Nay, apay, awan la ka din ti kwartam dita, Danilo. Bakit? Apay naibos ka din di napasadak iti kalman? Nay, di mon sa pulan. Ingatang kun iti naluto a bulalo asinda ni tatang. Anya? Ala, ikamon ni tatang, tagawi doon. Ala. Mabit lang arod. Tayo umutang ka ni nanang ko. Itaaramatan ni tatang nga agawid. Umayan! Pare unyol. Pare Danilo. Adamot imot mo adak kalabag. Pare, mabalin ka di. Pastor ka na kumapay. Napatagtikid daw kan kapabor. Alang arod. Sumurek ka, pare Danilo. Pare, isaldak pa lang kan ka ti tricycle ko.
Taramatak ngagtalaw. Sa dino nga rod ti papanam. Mapana kita ayan ti kakabagyak. Sana bali, tada agur uray at trabaho ka jay. Nagsaritaan mi matanda ito abanag ka ni nanang ko. Pare. Talaga ka di panawa mo ni girly? Uwan pare. Nagalas to ugali ni girly. Pamanawak, barang no makaamiris ta asawak. Alang rod. Inak pa withdraw iti kwartak iti bangko, pare. Agyamanak pare Aywan, ibatik pa lang dito bag ko dito Agsubliak dito balayon no rabi. Inak pa lang dagiti daduma abat badok iti balay. Nagadun tilinutom amakmakan, Danilo. May ibos na pa nga rod dagitoy. Wen, bakit? Kakaisuna ang nakaaduwa kiti napasadaan. Kenwan gayam, nalabak mo tandag iti murang ta, Nagsaya aton nga inukasta, lakay. Agbusog ka, bakit? Takalpasan ti panangan ta. Siya kung ti makamong aginaw. Aywan. At iti 5,000 pesos. Ha? Apay na ito kwarta. Nagadun, Danilo. Ingka agpasya rin mo. Gatangom ti amin na kayat mo. Makaamukan iti dayta akwarta. Nagtalawak iti daydi arabii, Mr. Lonely. May sanatawan asaan ka nagparparang iti asawak. Agingga sinapol na, ket nagbalbaliwen, gaputa nakaamiris matlaeng. Ammo na itan ti tumulong kanya. Alakastan, katagyaman ak iti anosyo, anang yornos iti surat ko. To'y nagsurat, Danilo. Agyaman kami mat pagama Danilo, iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. At damat nagimbagan ti inaramid mo, ta nakaamiris ti asawam. Ket sapel ako tagtultuloyen ti panagbalbaliw na, ket naurnusen ti panagbiagyo. Ti agasawa, rumbeng laeng agtinulong iti panawen ti rigat, ta dayta ti sinapataan nyo, iti nagkalay sa kayo. Ti agsinnaranay, iti rigat man, wenno namay. Bueno papagayam, di tan ti nagpatinggaan, ti panakay drama, ti pakasaritaan ngayon patulod. Ni pagayam a Danilo, adina inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imban nga oras kada kayo amin.